Nagin marisyo an katitirok han mga badminton enthusiast ha Eastern Samar, dida han gin-organisa nga syahan nga Eastern Samar Interclub Badminton Tournament nga ginbuhat ha DPWH Gym han Domingo, Nobyembre 30. Gintambungan ini han siyam nga badminton clubs tikang ha iba-iba nga syudad ngan bungto han probinsya. Lakip an Borongan, Dolores, Guiuan, General MacArthur, San Julian, Oras, Can-avid, Balangkayan ngan Maydolong. Ginkoronahan naman nga champion an Borongan Badminton Club nga ginrepresentahan han shuttlers matapos hira magdaog ha magkadurudilain nga categories kun diin hira in nagpakita hin kusog, disiplina ngan paniguro kontra ha iba nga mga club. Sumala kan shuttlers coach Timoteo Barbu II, an ira preparasyon an nagin susi han ira kampyonato. Is nag-prepare kami para maka-identify kami han amon team, which is gin-compose hiya hin four nga partner han upper bracket, ngan hin three partners naman para han lower bracket. So, nag-identify kami han dati nga mga shuttlers, ngan hin an mga shuttlers yana nga present nga ma-compete kunta for EVRAA. So, asya nga nakadaog kami out of han different nga mga club teams dinhi ha Eastern Samar. An Interclub Tournament in gin-organisa han Provincial Tourism Office, Maydolong Badminton Club, Ice Smash, ngan pinaagi han sponsorship ni Sir Den Noroña. Katuyoanan hini nga tournament an pagpabakod han camaraderie, sportsmanship, ngan paghatag hin tsansa ha mga lokal nga atleta nga maipakita an ira abilidad ha badminton. Saad naman han usa han mga tournament organizer nga hi Sir Neil Alejandro Pinarok, dako an plano nga himuon an tournament nga preparatory para han mga atleta ha mas hataas nga mga liga. The reason why we started it as a interclub badminton tournament to encourage the different municipalities to organize their own clubs and come up with good players that can be tapped by both SCUAA and EVRAA. No? So, in other words, we are preparing these kids, these children, for future competitions, no, that are coming from the grassroots. Dara han kamalinampuson han tournament, dako an paglaom han mga atleta nga mas magtubo pa an badminton community ha Eastern Samar. Tikang ha syudad hit Borongan, Lance Gabriel Estrobo, Eastern Samar News Service.